Ben İpek, eğer ilk defa karşılaşıyorsak İtalya'da yaşıyorum ve bugün size İtalya ile Türkiye arasındaki kültür farklarından bahsettiğim o playlistime yeni bir video eklemeye karar verdim. O playlisti hemen kanalda bu arada bulabilirsiniz ve bana abone olabilirsiniz. Hemen videonun konusuna geçiyorum. Buraya ilk geldiğimde gözüme çarpan, hani böyle biraz karışık bir konu olacak bu ama her gözüme çarpan ve aklıma gelen şeyleri yazmaya çalıştım. Gerçekten değişik şeyler var. Duyduğunuzda şaşıracağınız. Number one'dan başlıyorum. Sümkürmek. Sümkürmek. Biz toplum içerisinde sümkürmediğimiz için size garip gelmiş olabilir. Özellikle kış aylarında burnumuz böyle tıp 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 diye damlar ama hani bizim için bir işkencedir. Yani Türkler için toplum içerisinde sümkürmek öyle bir şey yok yani. Tuvalete falan kaçarsın, orada da aman biri duydu mu, duyacak mı falan. Hani ufak ufak, anlatabiliyor muyum? O şekilde biz sümkürürken, burnumuzu temizlerken onlar nasıl yapıyor? Aman Allah'ım. Yer gök inliyor arkadaşlar. Yer gök bir sümkürüyorlar var ya. Böyle peçeteye çalar falan diye. Hani resmen yani beyinleri çıkabilir o burundan diye ben düşünüyorum. Nasıl bir sümkürmektir o, aman Allah'ım, yok böyle bir şey. Kesinlikle ben onların yerine utanıyordum. İlk geldiğim sene böyleydi. İkinci sene alışmaya başladım. Üçüncü sene ben de böyle hafif daha biraz sesli bir sümkürmeye başladım. Yalan yok, şimdi yapıyorum. Sonra şunu fark ettim. Burunları hani sürekli çekmektense o diye bir çekmek vardır yani, ses gelir. Ondan sonra sümkürmeyi tercih ediyorlar galiba ve bunu bir insanlık kaybı olarak görmüyorlar. Toplum içerisinde sümkürmek gayet normal bir durum. Çok hani doğal bir şey, çok insani bir şey olduğunu düşünüyorlar. Ben tabii ki onlar gibi şu an yapamıyorum ama mesela eşimin yanında artık kaç yıllık evliyiz. Böyle biraz sümkürebiliyorum. Yani çok kabalaşmamak, hanımefendi çizgisini bozmadan ben de sümkürmeye başladığımı itiraf etmeliyim. Allah'ım, bunu söylediğime inanamıyorum. Ama yapıyorum. İkinci numaraya geçiyorum arkadaşlar. İkinci numaraysa ben buraya taşınmadan önce, daha doğrusu Fabio ile evlenmeden önce herkes böyle bir işte Avrupalı lakaytliği, ukalalığı diye bir şeyden bahsediyordu. Yani sanki bu Avrupalılar çok lakayt tavırlar içerisinde, işte hiç saygı nedir bilmiyor, işte ne bileyim akraba nedir bilmiyor falan gibi bir şey içerisindeydi. Ama ben şunu gördüm arkadaşlar, akrabalarıyla çok sık görüşüyor İtalyanlar. Yani akraba ziyaretleri olsun, gitmeler, gelmeler, aramalar, sormalar olsun, burada kesinlikle çok fazla. Özellikle mesela bizim Türklerde biz şey deriz ya, akrabalar hep birlik içerisindedir falan, işte bayramlarda falan gidilir gelinir. Sanki bu böyle Avrupalılar ya hiç böyle bir kök falan bilmezlermiş gibi. Türkiye'de öyle düşünülüyor. Ama öyle olmadığını gördüm. Hatta bizden daha da düşkün olduklarını bile söyleyebilirim. Yani benim gördüğüm kadarıyla öyleler. Sadece benim yaşadığım aile içerisinde de değil. Hani çevremdeki arkadaşlarım olsun. Mesela birbirimize sorduğumuz zaman işte cumartesi akşamı görüştüğümüzde ne yaptınız bugün? Ne yapayım, annem de yemekteydim, amcam da yemekteydim falan diye. Sürekli böyle diğer insanların da ailesiyle birlikte olduğunu fark ediyorum. Hatta ve hatta başka bir şeyden bahsedeceğim. Biz eskiden böyle anneannemle toplaşıp işte annelerim falan böyle nar ekşisi falan tarzı şeyler yaparlardı. Artık yapmıyorlar ama eskiden yaparlardı. İtalya'da da bunun şarap versiyonu yapılıyor. Yani böyle aile toplaşıp işte kim varsa, hala, teyze, dayı, artık kim varsa hepsi toplaşıp birlikte şarap yapıyorlar. Domates sosu yapıyorlar. Yani yıllık yiyeceklerine, turşu tarzı şeyleri hep birlikte yapabiliyorlar. Bu da mesela benim şaşırdığım bir şeydi. Beklemediğim bir durumda. Ama yapıldığını gördüğümde mutlu oldum. Ben de arada bir dahil oluyorum. Yani çok bu işleri bilmediğim için çok dahil olmuyorum açıkçası ama elimden geldiğince, işte bir kere turşu yaparken falan Muze'ye yardım etmiştim. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Diğer bir maddeye gelecek olursak, bu saygıyla ilgili bir şey. Benim çok aşırı mutlu olduğum bir durumdu bu aslında. İtalyanlarda sırf senden büyük diye birilerinin elini öpüp başına koymak olayı yok. Buna şaşırmadığınızı biliyorum ama Türkiye'de bunun olmasına bir İtalyan çok şaşırıyor. Bundan bahsedeceğim. O yüzden aslında bu maddeyi söylemek istedim. Fabio Türkiye'ye geldiğinde, dedemlere gittiğimiz zaman işte böyle herkes, dedem odaya girince ayağa kalkmıştı ve hani ben elini öpmeye falan gitmiştim. Fabio da değişik gelmişti ama yaptıklarımı taklit etmeye çalıştığı için yapmıştı. Aşkım benim ya, yapmıştı sağ olsun. Ama sonrasında bunun üzerine konuştuğumuzda, onun gözünden dinlediğimde gerçekten çok garip geldiğini fark ettim. Açıkçası ben de küçüklüğümden beri itiraf ediyorum ki el öpmeyi hiç sevmemişimdir. Özellikle de yani tanıyıp tanımamak hususunda değil de hep aklımda şöyle bir şey olurdu. Saygıdan dolayı değil de o kişinin elini öpmek, yani bu elin temiz olup olmadığından ne kadar emin olabilirim diye öpmek istemiyordum. Sonrasında bu tam
öpmenin dışında şöyle bir dokundurma var ya, çene dokundurma. Onu yapmaya başladım ama öyle bile olsa ya eli pisse diye sürekli aklıma geliyordu ve çok rahatsız oluyordum, böyle çenem falan kirlenmiş gibi. O yüzden hiç hijyenik bulmadığım bir şeydir. Yani saygının bu şekilde gösterilmesinden pek zaten hoşnut olmadığım için ileride yeğenime de elimi öptürmeyeceğim. Kaan, sözüm olsun. Yani teyzeciğim. Asla elimi öpmeyeceksin. Gel böyle teyzem de sarıl yani. Neymiş öyle öpmek falan yani. O yüzden gerçekten bu burada benim çok mutlu olduğum bir şeydi. Bu saygı duymadıkları anlamına gelmiyor ama şimdi o saygı ifadelerinden bahsedeceğim. Mesela Fabio ve kardeşi arasında abi abla gibi bir muhabbet yok. Fabio'nun küçük bir kız kardeşi var kendinden ama abi demiyor, ismini söylüyor ama saygılı davranıyor. Aynı şekilde küçük kuzenimiz var 9 yaşında. O da hani Fabio diye çağırıyor. Abi diye çağırmıyor. Çok arada aşırı bir uçurum varsa o zaman amca, teyze gibi hani artık bu ünvanlar ekleniyor. Mesela bana arkadaşlarımızın çocukları teyze diyor. Ben de böyle hani ne yapayım, kabul ediyorum. Artık teyze olduk, o yaştayız yani, yapacak bir şey yok diyorum. Ama bunun dışında dediğim gibi kardeşler arasında abi abla gibi bir şey yok. Bir de böyle ünvanlar eklenirken mesela dede derken işte dedenin önce dedeyi söyleyip sonra ismini söylüyorlar. Mesela bizde şöyle olur, benim Ahmet dedem vardı. Mesela Ahmet dede derdim. Burada Dede Ahmet diye söylüyorlar. Önce ünvan söylüyorlar. Böyle bir farklılık var. Ama dediğim gibi çok da fazla ünvanları kullanmaya gerek kalmıyor. Biz mesela kendi aramızda konuştuğumuz zaman herkesin isimlerini söyleyebiliyoruz çok rahat bir şekilde. Ünvan eklemeye çok gerek duymuyorlar açıkçası. Başka bir maddeye geçmek istiyorum. Bu genelde kadınların 5 çay yapması durumu vardır Türkiye'de. Kadın kadına işte komşularınızla ya da akrabalarınızla, arkadaşlarınızla evinizde davet ettiğiniz, gün yaptığınız, çay içtiğiniz böyle bir buluşma şekli vardır. Mesela bu da yok İtalya'da. Bu biraz üzücü bir şey arkadaşlar. Çünkü bence ben seviyorum o günleri. Yapılan kısırları, sarmaları, dolmaları çok severim. Ama bu burada olmayan bir şey. Onun yerine burada ne yapılıyor? Öğlen yemeğinde falan buluşuluyor. Ya da işte bir akşam yemeğinde buluşuluyor. Ama böyle akşam yemekten sonra çaya gelmekmiş. Efendim bir kahveye onlara gitmekmiş. Böyle şeyler İtalya'da söz konusu bile değil. Bu biraz dediğim gibi beni üzüyor. Keşke olsaydı. Ben kendi akrabalarım arasında yapmak istiyordum aslında. Bunu çok istedim ama şöyle oluyor. Öğlen çok yedikleri için öğleden sonra çaya çağırdığında hani keki poğaça yiyecek kimse olmuyor. Çünkü öğlen cidden makarnasıyla falan işte et tabağıyla falan çok fazla yiyorlar. Ve hani onlara ağır gelen bir şey bu. O yüzden maalesef yapmamıza imkan yok yani arkadaşlar. Bu videoluk aklıma gelen kültür farkları bunlardı. Eminim daha çok şey var her videoda dediğim gibi. O yüzden beni takipte kalın. Mutlaka yeni şeyler çekeceğim. Yeni içerikler videolarıma ekleyeceğim. O yüzden kanalımı her zaman takip edip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Eğer öneri videolarınız varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ya da herhangi bir yorumda bulunmak istiyorsanız her zaman yorumlarınızı cevapladığımı biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.